Wiecie, co to jest, nie? Ryczka. Wierny towarzysz mojego dzieciństwa. No nie ta, nie ta. Co ja by zrobiła bez ryczki, jakbych ją nie miała? Dyć żadne zakozane słodkości bych nie wydostała z bifeja. Ryczka dawniej robił zawsze tatulek dla dziecka. Co by dziecko, jak se siedziało, mogło nogi spuścić. Co by babka, jak bajali, mogła se też jedna noga podstawić i se też tak zrobiła, bo wąbają. Co by ja na przykład mogła się bawić w gości, siedziała wtedy na zoli, a ryczka to był mój stół. Właściwie to ryczka no całki czas była potrzebna. Mój tatulek jak się golił, to nie siedział na stołku, no na ryczce, a na takiej szofetce miał tam lusterko, no i te wszystkie geryty, ta miska i to wszystko. A gdyś jakże pierwszy raz pojechała na wieś, to uwidziała, że moja ciotka dojli krowa, siedzieli na ryczce, a głową przyciskali tym to krowi ogon do brzucha, co by ją ta krowa po głowie nie majtała. Jak to się stało, że się ta ryczka tak jakoś straciła z naszego domu? Gitarzysta, jak gra na gitarze, tak klasycznie, wiecie, to on też musi mieć jedna noga postawioną na tej ryczce. Nie pytajcie mnie, Kero, bo się zaś tak bardzo nie znam. No i ta ryczka, co ją mu pokazała, to ona ma swoja historia. Ja ją się porzucała na jeden tydzień, no do tego filmu, od niejakiego pana Huberta, któremu ta ryczka zrobił jego tatulek przed 70 rokami, czyli ona jest moc staro. I pan Hubert mi padł, to mi zrobił mój ojciec Józef, ale ja ją całki czas używał. Moja baba jak strugo kartofle, to na niej siedzi i ona nie siedza, jak se coś ich dubia w garażu, to mi ją zarostki oddejcie. Joś tak pomyślała, po jakiemu nie ma ryczki w moim domu. Ciekawe, czy jeszcze ryczki są. Poszłam na targowisko, żech się zdziwiła. Hop, stoloż, przedowo takie ryczki. Wcale one nie są drogie, także się taka ryczka kupiła. No a wy co, macie doma ryczki czy nie?